El océano tiene muchas cosas que decirnos. No es silencioso, de hecho es muy ruidoso. Y hay muchos sonidos de animales, por supuesto. Pero también sonidos de humanos. Es un día frío y ventoso frente a la costa de Bretaña, en Francia, y el buceador científico Ian Fontana se prepara para sumergirse en el agua helada. Su misión es instalar un dispositivo de grabación de sonido en el fondo marino. Esto hace parte del estudio dirigido por la bioacústica Lucía de Lloro, dentro de los proyectos internacionales de investigación TREC y Biocean 5D, para captar los llamados paisajes sonoros submarinos en las costas europeas. Aquí escuchamos sobre todo praderas marinas y algas. Son viveros. Allí crecen los pececillos y las larvas. Protegen de la erosión, producen oxígeno, almacenan carbono y desempeñan muchas funciones importantes en los ecosistemas. Las grabaciones sonoras junto con los muestreos genéticos ayudan a los científicos a comprender mejor esos puntos calientes de biodiversidad marina. Sin embargo, mientras tanto, varios barcos pasan cerca. ¿Cómo afecta este ruido artificial al ecosistema? El submarinista vuelve a la superficie con otro hidrófono que lleva algún tiempo captando el paisaje sonoro de un bosque de algas. Para escuchar las grabaciones, volvemos al laboratorio del Centro de Investigación Marina, la Estación Biologique de Roscoff. Lucía de Lloro lleva más de 15 años escuchando el océano, con la esperanza de que ese conocimiento ayude a preservar los delicados ecosistemas. En las grabaciones encuentra sonidos familiares, tanto de origen natural como humano. En los bosques de algas, como es un entorno rocoso, hay muchos de estos camarones que chasquean. Y también oímos algunos bubú, sonidos de muy baja frecuencia, como el que podemos escuchar aquí. Estos son sonidos de peces, que se utilizan para la comunicación. Sin embargo, el tráfico de barcos va a perjudicar la comunicación de los animales. Es como si vivieras al lado de una autopista o una carretera muy transitada y los coches pasaran todo el tiempo. Es molesto. Es molesto para nosotros, pero también para los animales que viven en ese entorno. Los científicos están cada vez más alarmados por la contaminación acústica submarina. Supone un estrés adicional para la fauna marina, ya amenazada por numerosos impactos antropogénicos. Cada vez hay más pruebas de que la contaminación acústica puede afectar a una amplia gama de animales marinos e incluso plantas. Lucía de Lloro está realizando un experimento de laboratorio para investigar si el sonido submarino puede afectar incluso al fitoplancton. Si estos organismos microscópicos también se ven perjudicados por el ruido, esto significaría que las consecuencias de la contaminación acústica pueden repercutir en toda la cadena alimentaria, lo que afectaría a organismos que van desde las criaturas marinas más pequeñas hasta las más grandes. Desde hace tiempo se sabe que los sonidos submarinos son esenciales para que ballenas y delfines encuentren su camino, localicen alimento y se comuniquen. Por esto, investigadores como Michel André, que dirige el Laboratorio de Bioacústica Aplicada de la Universitat Politécnica de Cataluña, se han centrado hasta hace poco sobre todo en los mamíferos marinos. El profesor André explica que la investigación realizada por sus colegas en los últimos 10 años ha ampliado enormemente nuestra comprensión de este tema. Ahora está claro que los efectos nocivos de la contaminación acústica en el océano van mucho más allá de los delfines y las ballenas, y para abordar eficazmente este problema podríamos necesitar una vigilancia mundial continua del ruido submarino. Descubrimos que otras especies, concretamente los invertebrados, que son los cefalópodos, los crustáceos, las medusas, los arrecifes de coral, estaban sufriendo probablemente más que los cetáceos. Y esto ha cambiado totalmente la forma en que estábamos abordando estos efectos del ruido en el medio marino. Con los resultados del proyecto de investigación europeo denominado LIDO, el laboratorio de Michel André ha desplegado una amplia red de estaciones acústicas marinas.
El ruido generado por el hombre en el transporte marítimo, la construcción de parques eólicos y las operaciones industriales o militares crean una niebla acústica submarina que puede desorientar a los animales marinos. Según Michel André, los observatorios acústicos autónomos podrían identificar y alertar sobre las fuentes de ruido, instándolas a guardar silencio. La contaminación acústica está amenazando el equilibrio del océano y debemos revertir estos efectos negativos que hemos introducido sin saber siquiera que estábamos contaminando el océano a través de los sonidos. Pero, ¿cómo reducir el ruido cuando el transporte marítimo mundial va en aumento? El río Elba, cerca del puerto de Hamburgo, en Alemania, es una ruta marítima muy transitada que pasa cerca de los bancos de arena, en donde hay una gran población de focas. Esta proximidad permite a los científicos observar cómo reaccionan estos animales al ruido y dar sugerencias para que los barcos sean más silenciosos. Con una antena de radio, Joseph Schindler, del Instituto de Investigación de la Fauna Terrestre y Acuática, localiza una etiqueta electrónica en el río. Este dispositivo solía estar adherido a una de las focas y se ha desprendido automáticamente al cabo de un tiempo. Buques tan grandes, portacontenedores como este, llegan todos los días a este puerto y hacen mucho ruido. Y esto es en realidad lo que estamos grabando con este dispositivo, una etiqueta que estaba adherida a una foca hace una semana. La etiqueta en la espalda de la foca registró tanto los movimientos de la foca como el nivel de ruido a su alrededor. Las focas de esta zona dependen del sonido para cazar presas, porque la visibilidad en el agua del río es escasa. Los datos de las marcas indican que los grandes barcos parecen molestar a las focas. El ruido de las hélices y los motores interrumpe la caza de las focas y las hace bucear inquietas. Pero ¿cómo podemos utilizar esta información para que los barcos sean más silenciosos? Puede ser una mezcla de soluciones técnicas, como el cambio del diseño de las hélices, pero también puede tratarse de algunos cambios funcionales, como la reducción de la velocidad de los buques o el desvío de una vía de navegación. Los científicos del proyecto europeo Saturn están estudiando aspectos biológicos y de ingeniería que ayuden a reducir el ruido, con lo que se disminuiría al menos uno de los muchos impactos humanos nocivos sobre el océano. Aquí tenemos la oportunidad de cambiar rápidamente algo que en realidad no es posible hacerlo con la contaminación química o con los residuos plásticos. Las soluciones están muy cerca, casi que las podemos agarrar con las manos.